tutan ah hin philh awk lo tein i cin kan si ti ka duh caah topic kha tawi tete biafang pakhat tete lawng ka hman tiah ka ti cang kha. Zahan zan ah cun hngalh theih timi te kha kan chim i tuzan ah cun zam timi te kan chim lai. Flee, Mirang holh cun flee. Zendah kan zam lai? Flee from the wrath of God. Pathian thinhunnak in zam tuah, sualnak chungin zam tuah, hell mei tlaknak chungin zam tuah. Flee from the wrath of God. Pathian thinhunnak in zam ti kha tuzan ah hin hmun khat te ah thazaang kan la hna lai. Thangzan ah cun rah timi kan chim ṭhan lai. Kham khoika le dah kan rat lai? Thangzan ah ra timi kan chim ṭhan lai i Saturday zan ah khin cun kal, go timi kan chim lai i cute cu kan nun ah kan i hmah thah peng le kan hnathlam ah khi a rin peng a si ahcun kan nunnak ah lam ah kan hruaitu si ko lai ti ka zumh caah a si. Susui nih tuzan ah khan pastor pa Mirang holh na thiam maw ka ti. Ka fa tlawmpal te cu ka thiam ko ka ti. Mirang holh in tlawmpal te na kan chim kho hnga maw ti. Silo Susui silo te holh si kha. Ha? Rebecca tu si te o sui nau Rebecca si, sorry. Ka siaherh ngai ko nain Mirang holh Lai holh ti kan vun cawk khin cun a har deuh ngai men hnga te ka ruah i Pathian bia theih na duhmi cungah Rebecca tampi kaa lawm timi kha van chim ka duh i ti. Hmailei hna kan fale hna ca khan cu si khawh si ahcun bilingual deuh zong hman khawhnak program ngei kho selaw a ṭha ngai hnga tiah ka ruah. Kan generation gap hi a ṭhawng ngai i nu le pa le fale hi kan khua hmuh ning, kan rawl duhmi kha aa dang ngai cang i a cung zong khan lawmhnak tampi kan ngei. Kan fale duhnak tlinter zong kha biapi ngai ngai nain khati kan cawh lengmang khan cun kan cah har deuh sual lai ca fa rak ngai thiam ko lo. Bible ca kan relmi te tu kha theih khawh kan i zuam lai. Ma cun biapi mi fek tete kha chel te cu Mirang holh ka telh pa ko lai mu. Tampi ka lawm ti kha van chim ka duh mi si i saupi thut kha kan ca zong a har lai ca Bible ca kan rel pah ko lai i zaangfahnak ten kan zapi te vun dir ta ṭhan ko si tiah kan nawl hna. Genesis kan kau hna lai. Genesis dal 19, Genesis dal 19 kan kau hna lai. Caang 15 in kan vun kau tuah hna lai i Genesis dal 15 caang 19 in kan rel hna lai i, sorry, caang 15 in kan rel hna lai i caang 20 le caang 6 tiang hmun khat te kan rel ti hna lai. Kan kau kho maw? Genesis dal 19 caang 15 in hmunkhat te ah kan rel ṭi tuah hna lai mu. Caang 20 le caang 6 tiang kha kan vun rel tuah hna lai. Khua a hung dei tikah vancungmi nih khan Lot cu an hnawh i, i hnawh tuah, na nupi le na fanu pahnih hna kha i lak hna law chuak u. Cuti nan chuah ahcun khua a rawh tikah nan thi lai lo, an ti. Asinain Lot cu aa nuai nai i, sihmanhsehlaw Bawipa nih khan a cungah zaangfahnak kha a ngeih caah mi nih khan amah cu a nupi le a fanu pahnih hna cu an kut in an hnuh hna i khualeng ah an chuahpi hna i cuka ah cun an kaltak hna. Cun khua chungin an chuahpi dih hna hnuah khan vancungmi pakhat nih cun aa thawh i, nan nunnak hnga tli u, hnulei zoh hlah u, nelrawn chungah dir con hlah u, tlang ah tli u law nan thi lai lo, a ti hna. Sihmanhsehlaw Lot nih a leh i, Bawipa, cucu a si kho lo. Zohhmanh, ka cungah zaangfahnak nganpi na tuah cang i ka nunnak na ka kham hi na ka zaangfah ruangah cun a si ko. Tlang ah tlang cu, sorry, a hla tuk i ka phak hlan ah rawhnak nih khan a ka cil lai i ka thi lai. Cucaah cun khi khua hmete khi na hmu maw? A nai i ka phak khawh lai. Cucaah khika khin ka kalter. Hmun tete men a si ko kha na hmuh ko i khika ah ka nunnak kha a him ko lai, a ti. Anih nih aa thawh i, cucu ka hna a tla. Khi khua cu kan hrawk lai lo, i hnawh, a tlik in tli, khika na phak hlan ahcun zeihmanh ka tuah kho lo, a ti. Lot nih khan cu khua cu khua hmete a ti caah a min ah Zoar sak tiah a sak. Ni a chuah ah khin Lot cu Zoar a phan ve. Bawipa nih Sodom le Gomorrah cungah cun kat mei alh kha a surter i Bawipa nih cun khua pahnih hna le cu nelrawn a dihlak le khuapi chung i a ummi vialte hna le ram chung i a khomi thil vialte hna cu a hrawh dih hna. Lot nupi cu hnulei aa mer i cite tungah aa cang. Kan zapi te kan ṭhu lai. tuanbia bantuk i ka kan theih tawnmi te kha a si ko. A pahnihnak ah ka vun rel ṭhan rih lai i Hebru cakuat dal 11nak Hebru cakuat dal 11nak caang 16nak ka te hi ka vun rel hmasa hmanh lai. Hebru cakuat dal 11 caang 16nak. Annih nih an ngaihmi ram cu ram ṭha deuh vancung ram tu kha a si. Pathian nih an caah khua pakhat a timhpiak hna i cucaah annih nih Pathian cu kan Pathian tiin an kawh tikah Pathian cu a ning a zak lo a ti. Cun caang 30 le caang ruk in caang 30 le caang si tiang kha a hnulei kha sau tuk lai cah ka vun peh ṭhan lai. Nan rel khawh si ahcun nanmah te zong in va rel teo ti kha ka duh ngaingai. Caang 30 le caang ruk in caang 30 le caang 30 le caang riat tiang kha ka vun rel ṭhan lai. A cheu cu nihsawhnak le fungtuknak khan ing i a cheu cu temhnak le thongtlaknak kha an ing. Lung in an cheh hna, hluah in an cheu, cheu hnih ah an cheu hna. Vainam in an thah hna, tuuphaw le meheh phaw in an vak i tuuphaw in an vak hniphniap i hremnak le serhsetnak kha an ing. Vawlei hi an caah umnak ah a ṭha theng lem lo. Ralzam bantukin ramlak le tlang ah an zam i vawlei tang lungkua le khor ah khua an sa. Zumtu hmasa hna cu vawlei in a rak zammi an si ti kha hika hin a kan cawnpiakmi a si. Cun a donghnak ah vun rel ṭhan ka duhmi cu Luka thawngṭha dal 16nak hi a si. Luka thawngṭha dal 16nak caang 20 le caang linak kaa ti lawng kha si ko selaw a tuanbia ning te khan ka chim duhmi ahcun aa tel dih ko nain tawi deuhnak tein ka vun rel lai. Luka thawngṭha dal 16 caang 20 le caang li. Cucaah a hun kawh i, Ka pa Abraham, ka zaangfah tuah. Lazaruh kha hei thlah law a kutdong ah khan ti ah va hnim sehlaw ka lei ah hin run ka thlerh seh. Zeicahtiah hi mei chungah hin ka ngan a fak tuk hringhran, tiah a ti. Hi mei chungah hin ka ngan a fak tuk hringhran, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa thang thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan ah hin ka chim cang bantukin zaam ti hi kan philh lo dingah ka duh ngai. Tunai a vun chimmi ah khan tli ti zong kha hman maw, zaam ti zong kha hman i aa khat ko ma kha kha. Kanmah zong hi ralzaam kan si fawinak ka chim si ahcun zaam cu kan fiang ko lai tiah ka ruah. Zaam cu zaamnak hmun kha rak um i cun kan hei zaamnak khua kha rak um fawn i zeitindah kan zaam ti zong khom tuzan ah hin khoikan dah kan zaam lai? Where do we flee from? Khoikan dah kan zaam lai? To where do we flee? Khoika le ah khin dah kan zaam lai? How to flee? Zeitindah kan zaam lai? Timi kha tuzan hmun khat te ah i ruah tuah usih law ti ka duhmi a si. Zanli chung kan chim dingmi ah khan hngalh, tuzan ah hin zaam, thangzan ah cun rah, kipzan ah cun kalh timi Bible ca i theological term te biapi ngaimi pawl kha chim kan duhmi si. Tuzan hi cu zaamnak kong a si lai. Puritan scholars tiah America an ti hna i Puritan sianginn zong atu ah khin Grand Rapids, Michigan ah khin ka palh lo ahcun Puritan Reformed Theological Seminary ti si rua ka ti. Cu zong cu atu ah khin um rih. Puritan timi cu thian duh ruang i a rak zammi pawl kha an rak si. Fawinak a chim si ahcun Europe ram ah thawngṭha bia nih an nunnak a thlen hna. Bible ca ṭhatnak khan theih tikah mah cucu an i nunpi tikah khan kha lio caan ah siangpahrang le hruaitu hna nih an rak hrem hna ruangah a rak zammi pawl kha an si i atu America ram zong hi cu Puritan pawl le Separatist pawl a zammi pawl nih an rak tlakmi ram a si ti cu kan dihlak kan theihmi si i kha Puritan pawl i an rak zumh ning te khan nihin ni tiang hi kan i tlaih ko an ti i American ram minthang bik a simi Billy Graham bantukin American rampi thawngṭhan rak khahtertu Jonathan Edward te hna Spurgeon te hna England ram Spurgeon te hna ti bantuk hi Puritan scholar ti an ti hna. Cu pawl nih cun thonghnih le kum hnih ah khan cauk bantuk cauk pante kan ti lai cu booklet tiah mirang holh cun ti ko selaw cauk pante pakhat khi an rak chuah i mah cu i a tlangpi ahcun Death is coming flee from the wrath of God. Thihnak a ra cuahmah hi, thihnak nih an naih cuahmah hi, flee from the wrath of God. Pathian thinhunnak hin zam tuah timi tlangtar in booklet te an rak chuah i cu cauk ahcun article paruk te khi an telh i atu ka chim bantukin Jonathan Edward te hna, Charles Spurgeon te hna article zong aa tel i cu article pahnih a ṭialtu pakhat cu a min ah Joel Big an timi a si i atu i Puritan Reform Theological Seminary Grand Rapids i an siang siaci president zong a ṭuanmi pa a si. Cun article pahnih a ṭial. Cun Holmes Moore an timi pa nih article pakhat a ṭial i a dang nih article pathum an ṭial i cu te cu ka ngaih a ngaih zong ka ngaih a duhmi hna an um si ahcun kan kuat ve hna lai mu. A ṭha ngaimi article a si cu te cu tuzan zong ah hin vun chim ka duh ngaimi a si. Mah cu a cauk i a tangah cover page ah an ṭial Bible cang cu Hebrew dal sarih cang 20 le cang sinak a si. Hebrew dal kua, sorry, Hebrew dal kua cang 20 le cang sinak a si. Cun zeidah kan hmuh kan ti si ahcun minung hi voi khat kan thi lai i cu hnu ahcun Pathian nih bia a kan ceih lai timi te kha mah cu cauk book cover ahcun an ṭial i a tang te ah cu booklet kan chuahnak our purpose kan i tinhmi ti an ṭial i cu an i tinhmi cu pakhatnak ah to humble the pride of man, minung nih kan i uahnak kan i porhlawtnak vialte kha ṭhumh dih ding ti si. Pahnihnak in purpose an telhmi cu to exalt the grace of God in salvation. Pathian khamhnak a ṭha tuk, velngeihnak thawn Pathian khamhnak a ṭha tukmi kha sangpi ah hlorh ding. Minung porhlawt ruamkainak kha tangah ṭhumh ding. Pathian khamhnak, Pathian velngeihnak kha sangpi ah hlorh ding an ti. Pathumnak ahcun to promote real holiness in heart and life. Nunnak thianghlim taktak kha minung thinlung chung le minung nunnak chungah karhter ding, ṭhanter ding ti an ti. Cu booklet te cu cu cauk chung i Flee from the wrath of God that is coming, thihnak ra lio hi Pathian thinlung na zam an timi chung i an i tinhmi te cu a si. Cu chungah cun tuzan an pahnih te, tuzan i Bible ca kan relmi zong aa pehtlaimi thil pahnih te vun char ka duh i, pahnih an ṭialmi vun char ka duh i, pakhat cu Joel Big nih a ṭialmi a si i a article a ṭialmi capar i a tlangtar cu Escape from your life, sorry, Escape for your life, na nunnak hnga ding caah zam, na nunnak hnga ding caah tli, na nunnak hnga ding caah himnak hmun ah kal, Escape for your life timi article te a si. Ka rel i ka lung a ka lak taktak. Zeiindah a thawk kan ti si ahcun thonghnih le kum khat September ni 11 ah miṭhalo hna nih World Trade Center le Pentagon nih American inn ṭhaṭha hna kha vanlawng in terrorist pawl nih an rak pah kha kan dihlak kan theih lai ee a ti. Kha vanlawng innpi a vun pah tikah khan minung thong nga thong ruk cu ka hmun rian ṭuanmi vialte khan au dih i a lam in chung an chiahmi a lam vialte kha tu tet tu tet umnak hmun khan an awn dih i cu lio i palek nih an chimmi bia cu flee for your life, na nunnak hnga ding ca a zok zok in zam chuak dih ti kha palek nih he ti an au mi cu si. Inn cu kang cuahmah, mei in khu cuahmah, a rauh hlan ah an zam lo, an tlik lo si ahcun a thi ding an si caah a rannak an zam u, a rannak an zam u tiah an ti ee. Mah lio caan i kha inn chung a rak ummi hna minung hna nih khan kha lio caan ah khan ei kan motorka kha, e kan tangka kha, e kan sungin kan chawva kha ti i chim caan um lo ti, ruah caan um lo ti. an nun ṭung lo ahcun nunnak hmun an va kal ṭung lo ahcun mah an thilri vialte kha a lak pei si dih ko cu. Hmasa bik an herhmi cu an nunnak hnga ding ca zaam kha si ee. Thihnak hmun in zaam kha si ee. Cu bantukin kan nih kan nunnak zong han Bible ca nih kan cawnpiak lengmang mi cu zaam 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 ti hi a si. Ṭih a nung hi thihnak hmun a si hi zamtak ti Bible ca in a kan chim lengmang voi tampi cu e tangka kha kan ti hmasa tawn e kan ngei kan chia kan chawva kha kan ti tawn e kan sian lomi kha kan ti tawn a taktak ahcun nunnak hi dawk a biapi bik mi si nunnak kha ding ca zam ding si ti kha fak pin a ṭial mi cu si. A vun ṭial ṭhanmi cu zeiti kan ti siah cun Warning pakhat tein ka chim hmenh lai a ti. Biakam thar uk 20 le uk sarih chungah hin a ti amah ṭial ning tein hell kong hi voi 200 le voi 30 le voi li a ṭial a ti. Hell ti ngai a ṭial lo zongah hremnak hmun ti bantuk, harnak hmun ti bantuk, tepnak hmun ti bantuk hi Biakam thar chungah hin voi 20 le voi sarih bak hi hell kong a ṭial a ti. Biakam thar uk 20 le uk sarih kha khual na tlawnnak ding lam khi va si seh law meng 20 le meng sarih va si seh law a ti. Khual na tlawn lamnak ding thian aa tinhmi motor na mong in na kalnak ding lam khi meng 20 le meng sarih va si seh law a ti. Voi 200 le voi 30 le voi li bak kha atu le atu te hi this road leads to hell. Mihi lam in a kal ah hin cun hell ah a phan lai hi hell va phan lai hi kal ti hlah tiah na vun mong tlawmpal ah meng 200 le sorry voi 200 le voi 30 le voi li sai pi khi piah hna selaw kal ti hlah atu na mong mi ram hi hell ah kal lai hi tiah in ti hna selaw would you stay on that road? Cu lam ah cun na mong lengmang ko hnga maw a ti. Tahchunhnak ah hika hmun hin hei tahchunh a law mah ka hin mamawt lakkar hi meng 20 le meng sarih va si seh law nga hrawnghrang cu si men lai te ka ruah. Mah chungah cun stop sign bantuk hin signboard pi khi this road lead to hell. Mi lam hin a zulh ahcun hell va phan mi lam hi si hi thihnak lam a si hi na thi lai hi ti khi tial lengmang ko seh law kal chih ko ning tiah na mongh ko hnga maw? Kan nunnak han cu bantukin Bible ca in atu le tu a kan cawnpiak lengmang mi cu zam. Na kalnak lam thihnak a si hi, thihnak hmun na phan lai hi, hremnak hmun an phanpi lai tiah a chim lengmang ko nain zeicahdah cu thihnak hmun ahcun kan kal lengmang ko, cu thihnak hmun cu kan fuh lengmang ko ti kha Joel Bik nih article i a ṭialmi cu a si. Moore nih a ṭial vemi cu Holmes Moore nih a ṭial vemi cu ka duh ngaimi cu article min ah A Prayer from Hell ti si. Hell chung i thlacamnak a ti. A tangah Bible ca a vun ṭial colhmi cu tuzan i kan relmi Luka thawngṭha dal 16 caang 20 le caang linak kha a si. Hell chung in mirum pa thlacamnak kha a si. Hell chung thlacam cu san a tlai ti maw tlai ti lo? A tlai ti lo cu. Sadly, he prayed too late a ti. Vanchiat taktak a si. A hnut tuk hnu ah san a tlaih tuk ti lo, san a tlaih ti lo hnu ah thla a cam ee. Mirum pa aa palh biknak cu he prayed too late. Hell i a tlak hnu ah khan thla a cam. A thlacamnak cu a si tu zan ah khan chim cang kha. Maw Abraham ka pa, Abraham siat ka thla cam cu. Amah nih ci lo cun he prayed to the wrong person. A si lomi pa sinah thla a cam. Abraham sin zong thlacam ding cu Abraham nih peknak nawl zong a ngei lo ti. Zeiti rih? He asked for the wrong deliver. A hmaan lomi pa kha Lazaruh kha hei thlah law Lazaruh nih khan va chim hna seh law Lazaruh khan ka pe seh law ka khamh seh law Lazaruh kha hal i Lazaruh cu luattertu si lo amah zong luatter vemi tu si ko the wrong person sinah a hal ti. He shout the wrong water. Ti dor khatte kha run ka thlerh seh law ka si a vang tuk cang e ti i a hmaan lomi thilpi a hal ti. Nunnak han voi tampi cu kan i bochan awk a si lomi pi the wrong thing, the wrong person khi kan i bochan tawn i luattertu, hnangamtertu a si hnga maw ti a nunnak ah kan va fuh tawn i mirum pa bantuk kan si tawn i cu nakin a poi bik cemmi cu kan nunnak ah dihriamhnak taktak a si lomi ti dor khat te cu va thlak selaw a ti hal cu a riam nai sai hnga ma riam nai sai hlah. Nunnak ti riamhnak a simi Jesuh Khrih keimah nunnak ti ka si tiah a timi pa hmenh fuh ṭung loin nunnak diriamhnak taktak a si lomi tu kan fuh lengmang tawn. Kan i palh tuk ee. Cucaah cun mirum pa bantukin he pray too late, a caan a rauh tuk hnu ah thlacam loin nihin kan nunnak te hin Jesuh Khrih nunnak ti tinung dihriamnak te um lio te hin Jesuh Khrih panh usi ti kha cu hna nih an ṭialmi article te kha tawi khawh chung tein vun chim ka duhmi kha si. A hnu deuh pa Moore nih a ṭialmi hoi hna cu article hi a tawi pacak te khi a si. Rel nuam ngai ti zong khi a si i a siar ben um sian rak ka chim te law a kuat zong kan kuat ve te hna lai. Tuzan ah ka chim dang tuk in zam usih ti hi sawm kan duh hna. Khoikan dah kannih zong kan rak zam ve kha, harnak hmun in kan rak zam hi ka hmun hi kan phan. Ni ah cun a taktak in kan ram cu nan theih cio bantukin thihnak hmun a si, ṭihnunnak hmun a si. Kan u kan nau tampi zong himnak hmun a taktak in an zam taktak. A zam lomi hna zong zam an duh tuk ko nain an i nen lo, an chungkhar sining bochan awk an ngeih lo caah rawl ei ka thaw loin lungrethei in vansang au in tu ahcun an um. Kannih cu himnak hmun ah kan rak zam cang. Cucu taksa lei zamnak a si. Tuzan ah hin thlarau lei zamnak kong chim ka duh. Cucaah pakhatnak ah khoika hmun in dah kan zam lai? Pathian thinhunnak hmun in kan zam lai. Flee from the wrath of God. Pathian thinhunnak hmun kan zam lai. Cu Pathian thinhunnak nih a va chuahpi ding tim cu a si kan si ahcun hell hmunhma a si, hrem hmun a si. Cu hmun cun kan zam a hau. Zei ruang dah Pathian thinhunnak cu a chuah? Kan sualnak ruangah, sualnak palhnak ruangah a chuak. Sodom khua cu a rum khua ṭha a si. Lot nih amah tein aa thimmi hmun le hma a si. Abraham nih khan Lot ka unaupa kan steel cawng he an tam pah ve cang, cucaah cun zei kan ti hnga, i ṭhen ko usih, ka dangdang ah hmunhma la usih law herh na umnak tuah kan i bawm lai. Cucaah cun khua zoh le na duhnak hmun i thim. Nang ni chuah le na kal sian, kei ni tlak le ka kal lai, nang chak le na kal sian, kei thlang le ka kal lai, i thim tiah a ti. Lot zong cu a hrut tuk ve i upa deuh a simi a zulhmi Abraham kha, ka pa, nangmah pei Pathian aw theimi na si cu, nangmah pei Bawipa nih an kamhmi Kanaan ram cu hika hmun si cu, na duhnak ah um law keimah tun duh lo la kal lai tiah ti ding khi si cu. Kanmah Laimi dah lawh lai ka ti e, van ṭhat caan ṭha khua zau Jordan tiva nelrawn atu i rili thi rak um hlan si. Khua vun zoh tikah hin ti a khat, ram hringhring in a khah vun hmuh tikah khi ka hmun khi ka duh a ti. Cu ka hmun cu aa thim i cu aa thimnak hmun le hma, ti ṭhatnak, vawlei ṭhatnak hmun hma cu a donghnak ahcun Sodom le Gomorrah khua aa cang ti kha cathiang kan hmuhmi si. Vawleicung zong ah hin, vawleicung ka zoh tikah hin tangka a tamnak hmun, zicia miatnuya tiah Kawl nih an timi tangka a tamnak hmun, innlo ṭha a ṭhatnak hmun, motorka ṭha an ṭhatnak hmun, nun a nuamhnak hmun i minung kan si bantukin saram nih zicia miatnuya an kawl bantuk kan nih zong nih kan kawl ve a hmaan ko. Asinain a donghnak ah cun cu bantuk hmun cu sualnak i a khahnak hmun a rak si zungzal. Tangka a tam deuhnak, a ṭhancho deuhnak hmun paohpaoh hi a donghnak zeidah a can deuh? Thihnak hmun, sualnak hmun ah aa cang ti cu kan philh lo ding a si. Cuka khua cu an sual tuk in ṭha lo ṭhan ngei ko an sual tuk i voikhat cu Lot sinah vancungmi an ra i fawinak a chim ahcun Sodom khua an sualnak va zoh ding kong vancungmi a rami hna bak kha Lot rak chuahpi hna. Nu le va kan si kan sin hna lai, kan sualpi hna lai. Lot nih cun fawinak a chim si ahcun homosexuality si cang cu ma kha nu le nu, pa le pa sualnak kha kha chungah khan rak um cang i kan sualpi hna lai. Lot nih ti cu ai zaangfahnak ten hin hai cu Pathian min si, ka khual in si ti hna hlah u, khual cu dawt ding an si cu ta, Virgin pahnih nungak no tete pahnih ka fale an um ko i mah tu hi sualpi hnau a ti bak ko hna cu Lot nih hin. Zei an ti Sodom khuami nih cun nang mipem pa bia chim len hlah cu kong cu chim lem hlah na fanu le kan hal lo makhan a khual tlung bak kha kan duh na duh lo si ahcun inn kan bauh lai in ti un hlau tuk inn kha an mah dun an bauh i an luh tikah cun tu kan Bible ca cung lei kan rel si ahcun Pathian nih an mit a cawtter hna i khua hmu lo an um i cun vancungmi an zamnak kong kha a chim i cu vancungmi hna nih cun Lot cu zei in ti kan ti si ahcun kha a rannak in zam sualnak in palhnak a khat cangmi nan khua hi kan hrawh cang lai caah Pathian a hrawh cang lai caah a rannak in zam tiah Lot an tinak kong kha hika i kan vun chimmi kha a si. Dawtmi le pau le nau hna nihin kan umnak ram zong hi sualnak tilpi bantuk a si ve ti hi zeitik hmanh a philh hlah usih. Nihin ah hin kan umnak ram sualnak le palhnak kong tampi chim ning law tam tuk chim ding um. Pakhat te lawng ka chim hmanh lai. America ram ah khin nan hawi nan hawipa mirang khi bia va hal hna law na nu le na pa an um ṭi mu hmun khat te tiah ti hna law zakhat ah pakul hrawnghrang hmenh hi nu le pa hmun khat te umpimi fale an um ti lo. An i ṭhen dih hirhiar. Hawi tam ngai mirang hi ka ngei i ka nu le ka pa an um ṭi timi hi atu tiang an um rih lo. Nu le va ṭhennak a tam khawh ning, Pathian pat a si ti lonak a tam khawh ning, sualnak a palhnak, i kahnak le i nawnnak le a phunphun a tam ning. Kei cu a kan uktu kan White House pi ka zoh zong khin ka lung ka lungtlin lo cu. Uktu pakhat le pakhat party le party pakhat an i ti ning le an i ta ning te hna zoh tikah khin mifim ti ning si lo ka ti cu. Power an ngeih khawhnak hnga ding cah cun kan mifim bik timi hna zong nih Pathian hi an ṭih lo dara maw ti awk in he hmual i phonak le i thlaknak le i dohnak lawng tein a khatmi ram kan phan. Cu nih a chuahpi laimi cu donghnak ahcun thihnak si ko lai. Fiang ko. Bible ca chungah hin Bawi Jesuh Khrih nih Gospel chungah hin voi za le voi 60 le voi hnih hrawnghrang ṭha tein hell kong kan hmuh an ti i Biakam Thar thiam ngaimi D.A. Carson a chimmi cu hi Jesuh Khrih cawnpiaknak vialte ṭha te kan zoh tikah hin e a ti. Vancung khua nakin Jesuh Khrih nih hin hell ram kong tam deuh a chim a ti. Amah a chim ning hoi hna cun vancung khua a chimmi nak a let khat ṭhawng hi hell ram kong Jesuh Khrih nih a chim a ti. Cucaah hell cu ummi si maw si lo? A um taktakmi a si. Jesuh cu Pathian a si. Jesuh nih a chimmi um lo si ahcun Pathian zong zumh kan hau hnga lo i Jesuh i zumh tlak zong a si hnga lo ti cu kan dihlak kan theihmi a si. Hell is a reality. Sualnak nih a va chuahter te laimi, sualnak nih a phi a va chuahter te laimi cu zungzal thihnak hell mei si ti kha a si. Sodom le Gomorrah nih Biakam Thar chan ah a langhter duhmi cu sualnak in a khatmi nih a chuahter dingmi hell hmanthlak kha a si ko. Cucaah nihin ah hin kan palh lo ding kha mirum pa Lazaruh tuanbia Jesuh Khrih nih fel tein a kan cawnpiak. Mirum pa Lazaruh tuanbia hi tuanbia taktak maw si hnga maw, tahchunhnak maw si hnga maw ti hi Bible thiam pawl zong nih an lengmang an thei ve hlei lo. Jesuh nih tahchunhnak bia voi tam nawn te a chim i tahchunhnak a chimmi pawl ah hin cun zeitik hmanh ah minung min a chim bal lem lo. Atu cu Lazu ti bak min a chim tikah hin tahchunhnak bia si loin a si taktak mi zong a si ko lai a timi sekolah pawl zong an um. A si lo, Lazu ti min zong hi Bawipa nih a bawmhmi tinak khi si ko caah tahchunhnak a chimmi zong a si ko lai ti an ti nan Jesuh Khrih a chimmi cu a si hrimhrim i cu a chimmi cu hell ram kong le van ram kong a si ti hohmanh al awk um lo. Luka thawngṭha dal 16nak caang 19 in caang 30 le caang 1 tiang caang 33 chung ma cu kong cu mirum pa Lazaruh kong a chim. Phun thum in kan ṭhen khawh i a voi khatnak te a chimmi cu hi vawlei cung i an rak nunning kong kha hmasa bik ah a chim i verse pathum in a chim. Mirum pa cu mirum taktak a sinak, ei le din in duh tawk in khua a sami a sinak, Rawl ei tik hmanh ah khin fawinak ka chim ahcun a kut aa hnawhnak hmanh hi changreu thawn aa hnawh i khati a hlonh i Lazuh timi tu cu mi sifak ei awk ngei lo rawl hal a si i cu lawng si hma a ngei dih fihnung a sinak kong hi vawlei cung an rak nunnak kong kha verse pathum in a chim. A tangah a dot hnihnak ah cun an thih i an vuinak hna kong kha verse pakhat te lawng a chim. Cang 20 le cang hnihnak te a chim. Lazuh cu sorry mirum pa cu a thi i hell chungah a tlaknak kong a chim i Lazuh tu cu a thi i Abraham ṭang cungah lak a sinak kong kha a tawi khawh cung ten a chim. Cu dih hnu cun a tangle a vun chimmi cu an thih hnu kong the afterlife an thih hnu kong kha cang kua bak in a chim. An thih hnu Lazuh a sining mah cucun mirum pa a sining kong kha a chimh i cucaah hi tuanbia cang 13 mi Lazuh le mirum pa tuanbia kan zoh tikah hin a chim duh ngaimi cu zei a si kan ti si ahcun thih hnu i kan nunnak hnga ding kong kha hika hin a kan cawnpiak mi si ti cu fiang tein a lang. Vawleicung kan nunnak kong le kan thih tikah zeitluk in dah sunglawimi nih an kan vui timi te hna hi a biapi tukmi an rak si lem lo. Mirum pa cu mithi le lang he mi tampi nih sunglawi ngai in a ruak cu an thlah. Greek Roman vawlei ah hin hlan lio chan ah hin ruak a humtu hna le ruak sunglawi te zoh le ruak sunglawi te vui khi upatnak tak an rak ruahmi si. Upatnak cu a hmu. Lazuh tu cu zohkhenhtu zong ngei lai lo, ui thin ar thin a thi men ko lai. Sihmanhsehlaw Lazuh cu Bawipa sin a phan. Mirum pa cu hell ah a tla ti kha a kan cawnpiak. Cu hell chung in mirum pa le Abraham le Lazuh bia nih ruahnak kong kha atu le tu a chimmi cu a si. A chim duhmi a muru kan zoh a si ahcun atu i kan vun relmi cang 20 le cang linak le cang 20 le cang nganak hrawnghrang kha a si. Mirum pa cu hell ahcun a tuar tuk i mei litnak le temtuarnak kha celh lo caah maw Abraham zaangfahnak tein Lazaruh kha hlan lio ahcun ka innkam hrawng ah khan rawl a rak kawl i ka ka rawl ṭilṭawl kha rak eimi si ko caah zaangfahnak tein ti dor khatte run ka dorh sehlaw ka si a vang tuk ko ee. Mirum pa nih ah sorry Abraham nih tim cu maw mirum pa a si kho ti lo kan lak kar han zei si ti khi chams mirang holh cun hor thupi khi um cang caah a ngah ti lo ee. Vawlei cung na um lio ah pei prophet hna le Pathian mi rak thlah lengmang si ko kha na zumh duh lo cu ta a tlai tuk cang, a hlat tuk cang, a tlai tuk cang, a hlat tuk cang. Cucaah nihin kan ca zong ah hin ṭih awk ngai a simi, nihin ah kan caah ralrinnak a simi cu it might be too late or too far. A tlai tuk sual lai, a hlat tuk cang sual lai. Kan kir kho ti lai lo, ngaihchih caan um ti lai lo. Mur nih ca ṭial bantuk khan a prayer from hell. Nihin caan ten Bawipa ngaihthiamnak kan Bawipa kan fuh ko lo ahcun ni ni khat i hell chung thla kan cam tikah cun Bawipa nih a leh khawhmi a si ti lo. Cucu tuchun i Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun Johan Thawngṭha daruk cang 20 le cang li Jesuh Khrih hrim zei ti kan ti si ahcun hi a rawk khomi rawl ca hin ṭuan hlah ngat u. A hmunmi rawl zungzal nunnak rawl ca hin ta nan ṭuan. Jesuh Khrih cawnpiaknak hi ṭha tein va zoh hmanh u. Hi vawleicung nan nunnak hnga ding ca nak he pi deuhmi khi nunnak hnga ding ca hen nan cawlcangh awk si ti Jesuh nih a chim zungzalmi si. Matthai thawngṭha dal hra cang 20 le cang riat zei ti fawn. Pum cu a that kho nain thlarau a that kho lomi cu va ṭih hlah u. Hell chungah pum he thlarau he a that khotu Pathian tu kha va ṭih deuh u. Hi nunnak nakin hi kan pum kan taksa a kan that khotu zawtnak, fahnak, cancer te hna nakin zungzal hell mah zeitik i thlen awk a ṭha ti lomi, kirhnawh awk a ṭha ti lomi hell ram tu i nan kal ding kha ṭih deuh ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah mino tampi hna kan nunnak ah nulepa tampi kan nunnak zong ah hin hi thihnak a ra cuahmi hi zamtak hna usih ti kha Cathiang nih hmasa bik ah a kan cawnpiakmi a si. A si kun ahcun khoika dah kan zam lai? To where do we flee? Khoika le khin dah kan zam lai? Khoika le khin dah kan tlik lai? Khoika le cun dah kan kal lai? Tunai kan vun relmi dal 19 caang hlei sinak ah khan cun nan nunnak hnga ding caah tlang ah khin va zam u. Tlang hmelchunhnak cu amah Pathian bia phundang kan chim si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih a kan cawnpiak duhmi a si. Kan mitcawng ku deuh sual lai. Number 35 khan vun kau tuah hna lai. Number kan Bible ca number 35 kha caang 13 in kan dihlak kan dir tuah lai. Number caang 30 le caang 5, sorry, dal 30 le dal 5, caang 13 nak in caang 15 nak tiang kha hmasak bik ah vun rel ta tuah hna usih. Kha number 35 nan hmu kho maw? Caang 15 in hmunkhat te ah rel ṭi hna usih, caang 13 hmunkhat te rel ṭi hna usih. Cun nan pekmi khua hna cu nan himnak khua paruk an si lai. Himnak khua caah Jordan tiva ral ah khua pathum, Kanaan ram chungah khua pathum nan pek lai. Hi khua paruk hna hi Israel mi ca le phundang mi le an sinah a pemmi khual hna caah an si lai. Timhnak ngei loin mi a thatmi paoh nih cuka ah cun an zaam nakhnga a ti khah. Kan vun kau ṭhan lai dihlak kan rel ahcun sau tuk lai caah caang 20 le caang ruk khan kan vun kau ṭhan hna lai. Caang 20 le caang ruk dal 30 dal 5 caang 20 le caang ruk khan kan vun rel ṭhan hna lai i caang 20 le caang 8 tiang kha vun rel ta hna usih. Sihmanhsehlaw mithattu kha zeitik caan hmanh ah a zamnak himnak khua ramri lengah khan a chuah i cu a himnak khua ramri lengah cun thisen phuhlamtu nih khan an hmuh i mithattu cu thisen phuhlamtu nih khan an thah ahcun amah cungah thisen mawhnak um lai lo. Zeitintiah cu pa cu himnak khua ahcun tlangbawi ngan kha a thih hlan tiang um awk a herh. Sihmanhsehlaw tlangbawi ngan a thih hnu ahcun mithattu kha amah ram ah a kir kho lai khah kan dihlak kan ṭhu lai. A tlangpi ah nan hmuh laimi cu himnak khua hna ti si maw? Himnak khua hna. Mah hi hi biakam hlun hi biakam thar mi kan vun rel ṭhan tikah cun Jesuh Khrih a langhtertu a si an ti. Pathian nih Moses sinah nawlbia a pekmi hna a si i Israel mi hna nan lakah hin mi a thatmi hna, lai a nawngmi hna, timhmi ngei loin sualnak a ngeimi dang nih rak thah dingmi hna minung an um sual si ahcun cu hna zamnak hnga ding caah cun khua paruk khan an chiah lai mah cucu himnak khua hna tiah nan ti lai ee a timi kha a si. Mi hi Bible cacang cherhchan te hin atu America ram ah hin sanctuary cities timi an um. Fawinak ka chim si ahcun himnak khua tiah ti ko selaw. Atu Chicago zong hi sanctuary city si. Los Angeles te hna zong khi sanctuary city a si i Chicago khua chung i a ummi hna cu fawinak ka chim ahcun Chicago area chung i Chicago major nih uknak ram chung ummi hna cu ramdang mi na si tiah passport a ngeih lo ruangah pakhat khat si ruangah ahohmanh hnahnawhnak pek khawh si lo, ahohmanh tlaih khawh si lo i himnak an pek hna. Mah cucu zeitik kum ah an rak fehtermi si kan ti si ahcun 1980 kum hni ah khan America ram i biaceihtu lei ngan a ngan bik a simi General William Smith timi pa nih a rak fehtermi a si i atu ah khin Chicago ah khin minung tampi cauk zong a ngei lo i zei si status hmanh a ngei lo minung tam tuk an rak um. Mah hna cu hnahnawhnak pek lo khika hmun khin umnak nawl an pek hna. Mah cucu hika Bible ca he aa cherhchan i an rak tuahmi si ti kha vun chim ka duhmi a si. Mah cu himnak khua kan timi cu an min ah pakhatnak ah Kadesh a si i pahnihnak ah Shechem a si, pathumnak ah Hebron a si, palinak ah Bezer a si, panganak ah Ramoth a si i paruknak cu Golan timi khua paruk an si. Bible thiam pawl nih mi khua sullam ti khan vun zoh tikah Kadesh ti sullam cu righteousness, dinnak tinak a si. Kha misual pa kha tlangbawi pa mithiang pa sin a va um cah khan mithiang pa himnak hmun a va um cah khan mithiang pa nih khan a dinnak a hrawmh i thah khawh misual bantukin teirul cham khawh si lonak hmanthlak a si an ti. Phundang kan chim si ahcun Bawi Jesuh khi nangmah le keimah misual hna kha a dinnak a kan hrawmh i misual thiang kan ser caah Pathian thinhunnak nih a kan kawl tikah khan kan himnak kan hmuh khawh lonak cu kan himnak hmun Jesuh Khrih a sinak a langhtertu a si ti kha an chimmi si. Pahnihnak ah Sikem ti a sullam cu shoulder ti si i liang tinak a si i Bawi Jesuh Khrih nih tutlau te kha a va kawl i a liang cung te aa chiah i a ṭinpinak kong a si. Hi nih a chim duhmi cu Jesuh Khrih cu kan nunnak ah ṭuanvo a kan latu, kan tlaunak chungin a kan khamh i a sinah kan kirpitu a sinak hmanthlak kha a langhtertu a si an ti. Hebron ti sullam cu fellowship asiloah friends hawi ṭha tinak a si i cu Jesuh Khrih cu kan i vialte kan caah a hawi ṭha bik, kan hawi ṭha bik, a hawi ṭha bik zong kan si ve i Jesuh Khrih a thukmi hawikomnak kan ngeihnak kong a chim duhmi si an ti. Khualinak cu a min ah Bezer a si i a sullam cu fortress ti si i himnak hau tinak khi a si i Jesuh Khrih cu kan himnak a si i Jesuh Khrih chung kan um tikah Jesuh Khrih cu kan ralhruang a si caah Pathian thinhunnak nih a kan kawl tikah Pathian dantatnak nih a kan kawl tikah a kan hmuh khawh lonak kan himnak ralhau a sinak kong kha a chim duhmi a si i Ramoth ti a sullam cu Hais a sannak hmun tinak a si i siangpahrang inn te hna an saknak hmun can a sannak hmun tinak a si i siangpahrang inn ah um dingmi kan sinak Pathian fa zungzal nunnak rocotu van siangpahrang rocotu zahan a kan chim bantukin kan sinak kong kha a sim i Collins timi cu sal sinak kha si sal sinak luatnak kha si cucaah kanmah zong sual sal sinak i a luatmi kan sinak hmanthlak kha cuka khua nih a chim duhmi cu a si ee ti kha biakam hlun kha biakam thar hoih i a hrilhfiahtu pawl nih an kan chimhmi a si. Cu khua cu phundang te a si. Zeicah kan ti si ahcun cu khua cu accessible tiah Mirang nih an ti i lam kau pin cu khua cu nan ser lai i lam dang nakin a let hnih kau in nan ser lai an ti. Zeicahtiah aho paoh ca hi khutka cu on a si i hi khualipi cu aho paoh kal khawhmi a si ti an hngalhnak hnga ding caah lam kau pin nan tuah lai a ti. Thangzan a tam deuh kan chim te lai. Jesuh Khrih kei cu lam le biatak le nunnak ka si ti a ti i cu lam cu mi vialte kan caah hmuh khawhmi lam a sinak kong kha a chim duhmi a si i kan chim cang ban cu lam cu Mirang holh cun available an ti i suimilam 24 chung kutka khar a si lo ti si. Cu tlangbawi nih a humhimnak khua a si caah hi khua chung ummi cu tlangbawi umnak khua a si caah zeihmanh ral zong nih an luh hnawh hna lo an ti caah khan suimilam 24 chung innka an khar bel lonak khua a si i Jesuh Khrih chungah hin zeitik hmanh ah innka khar khat kan si bel lonak aa ong pengmi a sinak kong zong kha a kan cawnpiaknak a si an ti. Cun cu khualipi cu universal tiah Mirang nih an ti i Judah mi hna ca lawngah anih mi hna ca lawngah tlangbawi ca lawngah ti um lo tu Bible ca kan rel bantuk khan Israel mi he Gentile mi he mi vialte kan ca i aa ongmi khua himnak a rak sinak kha a si i Jesuh Khrih cu minak mirang vawleicung mi vialte kan ca i khamhtu a sinak himnak a sinak kong kan cawnpiaktu a si i it is relational. Amah he i pehtlaihnak chungin himnak kan hmuhnak kong kha a kan cawnpiaktu a si i tuna Bible ca kan vun rel bantuk khan kha cu ka hmun cu himnak a si caah cu ka himnak hmun cun tlangbawi nih tlangbawi ngan nih cu ka hmun uknak chung cun nan chuak bak lai lo. Cu ka chung nan umnak lawng himnak um i cu pa he nan i pehtlaih i cu pa khua in um lawng ah peh ah himnak um i cu ka khualeng nan chuah sual i mi pakhat khat nih teirul in in cham sual hna ahcun kha thisen mawhphurhnak kha a cungah um lai lo tiah Pathian rawl a rak pekmi hna khua kha a si. Hi khua nih a kan cawnpiakmi cu Jesuh Khrih cu kan himnak a sinak kong kha a si. Cucaah khoika le dah kan kal lai? Tlang ah khin va kal law, tlang ah khin himnak va lau tiah Pathian bia nih ti hna bantukin Jesuh Khrih sinah, Jesuh Khrih kan himnak khua ah, Jesuh Khrih kan himnak hmun ah kal ding kha Bible ca nih a kan cawnpiakmi a si ti kha hika han vun langhter ka duhmi si. Thangzan zongah kan vun peh ṭhan lai. Cu Jesuh Khrih nih cun ka sinah ra u a kan ti. Matthai thawngṭha dal 11 cang 20 cang riatnak ahcun rethei i thilrit mi vialte hna ka sinah ra u dinhnak kan pek hna lai. Johan thawngṭha dal cang 30 le cang si amah bak nih declare a tuahmi cu ka sinah a rami paohpaoh cu ahohmanh ka dawn hna lai lo. Jesuh Khrih kan himnak si. Jesuh Khrih hi kan caah hnangamnak, lawmhnak, daihnak, nunnak hmun a sinak kong kha a kan cawnpiakmi a si. Lot a poi deuhnak cu si ka zaam ko lai. Asinain khi ka khua cu a hlat tuk ee. Khi khua khi zoh hmenh khi khua hmete pakhat um i khi ka khua khin va zaam ning law khi ka khua khin ka kal ko lai. A hlat tuk ka zaam manh lai lo a har tuk a ti i Pathian tinak hmun ah zaam lo khika hmun ah zaam kan ti si ahcun cuka khuate te ahcun a va zaam. Cu Zor cuka a va zaamnak cu khuamete a si tiah Lot nih khan a min ah Zor tiah a sak. Cu Zor khua pawng te ahcun Bawipa an timh hmun si tlang ahcun an hung kai i Bawipa nih a chimmi hmun si lo tlang ahcun an hung kai cuka ahcun lungkua an um i lungkua chung um lio ahcun a fanu le pahnih nih Kan pa hi a tar cang. Kan pawng hrawng ah Sodom le Gomorrah hrawng Bawipa nih a hrawh dih fawn caah va kan i hmuh ti falo in pei kan um ko lai hi. Ka pa hi zu ding usilaw kan ihpi seh an ti i cuka hmun ah cun a pa cu mah hngal lo in zu an din a pa nih ihpi hna tikah fapa pahnih a ngeih hna. Cu fapa pahnih hna cu Israel mi an ral harnak a petu Moab miphun le Ammon miphun a hringsortu an si ti kha cathiang kan vun hmuhmi a si. Kan zaam tik zongah hin Pathian bia ning tein zaam a hau. Pathian duh ning tein zaam a hau. Cu lawng silon zaam a ti te kan hawi da zaam a ti amah lawng ti ma ti hlah. Na nupi le na fale hna he nan chungkhar dihlak tein zaam u. Laimi American Khrihfabu kar kan hlannak zongah nu le pa hna, fanu fapa hna hi himnak hmun i kan zampi hna, Jesuh Khrist in kan zampi hna biapi tuk. Fanu fapa hna tampi hna, nu le pa zong hi a kal kho nan si ahcun Jesuh Khrist in kan zampi hna i kan chungkhar tling te zam hi a pi tuk ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Sau ngai cang caah cawnpiaknak bantuk si mu. A bawipa he a phungchim sau tuk te maw ka ruat lai si aw. Cawnpiaknak program bantuk si caah khan saupi caan sunglawi tuk si ka vun hmannak kha si. A donghnak ah pathumnak ah cun zeitindah khoika dah kan zam lai? Zeitik caan ah dah kan zam lai? Atu caan bak ah hin i hnawh bak in kan zam lai ti kha Cathiang nih kan cawnpiakmi si. Atu nai kan vun relmi caang 15 caang 16 ah khan i hnawh tuah. Na nupi le na fale pahnih kha i lak hna law chuak u. Sihmanhsehlaw Lot cu i nuai nai ngai in um a ti kan Lai holh ah nuai nai i aa nuai nai sihmanhsehlaw Bawipa nih khan a cungah zaangfahnak a ngeih caah mi nih khan amah cu a nupi le he khan an kut in an hnuh hna i khualeng ah an chuahpi hna i cucun Bawipa dawtnak ṭhatnak ruang khan an him. Lot bantuk si lo ding kha biapi ngai. Lot hi kan i zohchun dingmi a si lo ngai mah ka zawn ah hin. Nuai nai um kha duh lo. Atu hi caan ṭha a si. Atu caan te ah hin i hnawh bak i Bawipa sinah kan zaam ding kha si. Ka chim cang bantukin mirum pa aa palhnak bik cu hell chung i zaam aa timh ruangah khan si. Hell chung i thla a cam caah khan si. Hell chung i lungthlen aa timh caah khan a si. It is too late and too far. A hlat tuk cang. Chicago ah Siakio he kan kal lai tiah tim ning law Chicago pawng a phan ah khin ka va dawi lai tiah tin a tlai tuk cang cu ka phan kho ti lai lo cu. A hlat tuk cang cu ka phan kho ti lai lo cu. Cucaah tu hi caan ṭha a si ti hi hi ka han chim ka duhmi a si. Voikhat cu khuachia le Satan le a hawile pawl hi meeting an tuah ee tiah an ti. Cu lio ah cun plan an chuahmi cu zeitindah Pathian nih minung ca i a timhmi khamhnak hi co kho lo minung hi kan tuah hna hnga ti kha khua an khang i pakhat pa nih a fawi te ko cu Pathian um lo tiah kan ti hna lai. Pathian um lo tiah kan ti hna lai i an zum bal lai lo cu. Pakhat pa nih hun thawi ka dua na ruahnak cu a te nau tuk. Pathian um ti cu an zumh cang i dawkaw atu ah hin tukforh cu a har tuk caah cu meeting cu kan tuah fom cu. Pathian um lo rak ti hna cu meeting zong tuah hau hnga lo cu. Pakhat pa nih vun timi cu hell um lo tiah kan ti hna lai. Pathian um ko ti cu ti ko hna usih na te nung ko u. Hell timi cawnpiaknak te hna hi ngakchia cawnpiaknak bantuk khet a hmi lomi cawnpiaknak si hi a si lo hi hell um lo tiah kan ti hna lai. Ah cu zong cu ruahnak ṭha ngai a si ko nain hi tluk sualnak palhnak vawlei cungah khatmi hna biaceih lo an um lai ti cu an zum bal lai lo. Lai tuak a tuak zong a ngah lo. Min Aung Hlai te hna bantuk hi bantuk sualnak le palhnak khatmi hna mithah le lai nawn zong zei rel lomi hna sehtennak zong a chiakha deuhmi hna sualnak ke lo ngakchia te zong cash mai in million pahnih pathum paruk tiang a thattu hna Hitler te hna an ca hel um lo ti an zum lai lo. Meeting an tuah ṭhan a donghnak ah pakhat pa nih ruahnak a hun cheuhmi cu tell them that there is a God, there is a hell, and the Bible is the word of God. Bible zong Pathian bia si ko, hell zong um ko, Pathian zong um ko. But tell them that there is plenty of time. Caan tampi um rih ko hi. Hell zong cu um taktak ko, Pathian zong um ko. Pathian bia, Bible cang Pathian bia si ko nain caan tampi na ngei rih hi. Vawlei cung ah saupi na nung rih lai hi. Na thinphang hlah. Caan na ngeimi nuam ten hmang ko. Caan tampi na ngei. There is plenty of time tiah kan ti hna lai a ti. Cucun minung cu an tukforh an tukforh hna caah minung tampi nih kan i zumhmi cu Pathian um ti kan zumh ko, hell ram zong um ti kan zumh ko, Bible zong Pathian bia um ti kan zumh ko nain a thi kho lai lo bantukin caan tam tuk a ngeimi ah kan i ruah. Cucaah cun Psalm number 90 cang 12 ah kan nunnak hi Bawipa zeitluk in dah a tawi ti kan hngalh ter law kan fim deuh lai. Nunnak a tawinak tu hi kan hngalh ding a biapi tuk. CACC magazine ah khin article pakhat ka rak ṭial. Lai holh tein a si, sorry, article tiah biazai pakhat ka rak ṭial. Biazai ṭial zong cu ka thiam lo nain he tiah kaa ruat i biazai ti ka rak ṭial. Ka chim hmanh lai ngai hmanh u. A biatlang piah langtapi tiah ka ti. Tivapi nih saruak a fenh. Langtapi nih a hei i hmuh. Rilipi tivapi nih khin, sorry, tivapi nih khin atu i Mississippi hi mu, hi tivapi bantuk nih khin saruak a fenh. Mah cu langta pakhat nih a hei i hmuh colh ti. A hei zuan hnawh, a ṭhut hnawh chih. Saruak chung ṭhut aa nuamhpi tuk. E saruak kaa hmuh cang ti cu saruak cungah cun a ṭhu i a ei pah, a duh le a zun pah, ek pah, nuam tuk in cu vei cungah cun um ee ti. Tivapi nih rilipi ah a luanpi chih, khuazoh a philh, aa nuam deuhdeuh, a hlat deuhdeuh, thihnak pi nih a naih cuahmah. Tivapi nih cun vun luanpi rilipi ah, rilipi cu dongh a hngal ti lo ti kha a zoh ti lo. A pawngkam zoh zong kha philh i cu ahcun he suak cung ahcun a ṭhu. Eimi saruak zong cu a thu pah, a tla pah, ei pah, a zor pah. A hlan i mah ngawpi simi kha tlawmpal te lawng tang cang. Khualeng zoh a thei ti lo. A sa a saduh nih rili lai ah a dihtak caah khua a hun zoh. Zuan hram aa domh a tlai tuk caah rilipi ah a nun a dih. A sa a duh tukmi nih cun a vun dih piak pah cang. Khua a vun zoh e zuan ka hauh cang ṭung lai tiah cun rili lai fangpi a phan cang. Zuan hram aa dawk bi khah zuang cang ning ti a hun zuan tikah cun a thlatha nih a phan ti lo i rilipi cungah a nun a dih. Vawlei duhnak ṭih a nung tuk. Na lungfim seh tlolh sual lai cih. A hlat hlan ah a tlai hlan ah i fu sih nunnak bawi ah timi kha biazai ka rak ṭial bel. Kawl article te ka ṭialmi kha biazai bantukin ka vun phuah i ka ṭialmi a si. Kanmah zong hi langtapi bantukin vawlei thil ulnau hna kan zuan tuk sual maw, nu le pa hna kan zuan tuk sual maw? A tlai tuk hnu ah khin kan kir te lai ti a har tuk sual men lai dakaw. Fanu fapa hna zong a tlai tuk hnu ah khin kan kir te lai kan ti tikah hin a tlai tuk sual lai dakaw. Cucaah a tlai hlan ah a hlat tuk hlan ah panh cang usih nunnak bawi cu timi hi ka rak tar bel. Tuan zan caan a chim ka duhmi cu kan pastor pa zong nih hika pulpit cungah a chim bantukin zaam usih ti hi a si. Vawlei sualnak ṭihnung Pathian thin a huntertu a donghnak ah hell a kan phaktertu hin zaam hna usih. Khoika dah kan zaam lai? Himnak Bawi Jesuh sin ah zaam hna usih. Amah chungah cun kan thiang. Amah chungah cun dinnak a dinnak kan hrawmh. Amah chungah cun Pathian thinhunnak na kan kawl te khan a fapa dinnak ru khan a kan hmu ti lo. A thiannak a kan hrawmh caah himnak hmanh Jesuh Khrist sinah zaam hna usih. Thaizing le thangzan deuh cu tam deuh kan vun chim ṭhan te lai. Zeitindah kan zaam lai? Kan chungkhar tein atu bak ah hin i hnawh bu tein kan zaam hna lai. A biapi tuk hringhran. America ram nan kan ra i kan fa kan nau tampi hna. Khrihfa biaknak hi lumhu Jesuh kan i tlaih lo dakaw. Vancung khua kong hi Bible caan i voi tam tuk a kan chimh. Caan ngei silaw kan zoh hnga. American ram i minthang taktak a simi pa neurosurgeon an ti New York khuapi ah khin thluak lei doctor a ṭuan i kum 20 le kum nga hrawng minung thluak tampi operation a tuahtu pa Dr. Eben Alexander timi pa amah pumpak bak kha thluak damlonak thluak zawtnak in a zaw i sizung ah ni sarih chung khoma an um. Amah tette a khanmi chungin tampi ca a ṭial i Proof of Heaven vancung khua um tinak kong neuroscientist pa nih a nunnak a hmuhmi kong tiah cauk pakhat a dam hnu ah an chuah i New York Times magazine ah a man a tam bik cem tam bik cem vawlei cungah an zuarmi cauk pakhat a si. Keimah zong ka ngei mino pawl zong nan duh si ahcun kan kuat te hna lai. Tampi nih a rel zong nan rel cang men lai tiah ka ruah. Ni sarih chung khoma timi cu mah hngal lo an um i a nupi zong interview an tuah ṭah lawng hi kan rian si ko cang. Zeitin hmanh a nung ṭhan dingin sibawi te zong nih an hmu ti lo a ti. Cu neuroscientist pa amah zong mi thluak operation a tuah lengmang mi hna pa amah kudai thluak zawtnak ngai cu a thi a thi ti awk a ṭha lo a nun a nung ti awk a ṭha lomi khoma dirhmun i um lio ahcun vancung khua i Pathian he an i tonnak kong le Pathian nih vancung khua a hmuhsaknak kong kha cu ca a ṭialmi cu si. Lih awk a ṭha lo a ti. Zeidah phuk ngan bik a si kan ti si ahcun hlan lio i kan chungkhat pakhat nu a simi hna nih cuka hmun cun a rak ka don. Mah nu cu kan chungkhat a si ti ka hngalh. A hmanthlak ka hmu a si amah ka hmu bal lo ti. Mah nu cu kan va i tong i chungkhat kan sinak le a nuammi hmun a sinak kong kha ka chimh i ka thinlung vialte a dai dih ti. Ka hung dam tikah cu nu cu maw ti ka hlat tikah a hmanthlak ka zoh i mah cu vancung khua in a rak ka dongmi nu bak kha a si fawn a ti. Thluak tuaknak hin a si kho lomi thil tampi um. Kan thluak in kan tuak a si kho lo ee sibawi tampi nih an ti. Asinain a si lo kho lo ee amah nih ti ve hna. Ka chim duhmi cu vancung khuai rial a si dakaw. Tuchun i kan pastor pa nih a kan chimhmi kha a hmaan tuk. Kei zong ka Khrihfabu ka ti zungzalmi hna cu GCBC hi vancung khua lei i khual a tlawng cuahmah mi kan si ka duh bik cem. Kan Khrihfabu hi pakhat hmenh bau lo tein vancung khua i kan va kal khawh ding cu ka duh tuk. Nizan ti ni ah khan live nan thlah nain zei ti awk ṭha si lo. Ka member pa pakhat thong ah a tla. Sini nih an rak ka chawnh i na ra kho hnga maw an ka ti. Ka ra. Ṭiatu ci hmai ah keimah nih ka va ṭhutpi. Felony a si cang. Kan hnu le khan pastor nu he kan va leng i thong chungah na reh thei tuk lai cun um zong har tuk lai i Bible ca a ṭhami te kan rak in pek lai i thong chung na rel lai mu. Ah, ka khuaruahnak zong tam tuk Bible carel zong ka huam lai lo. Thong chung a thla na cam bel maw kan ti ka cam bel lo. Mah bantuk member cu kan rak ngei ve. Sinu nih bia nan i ruah ta lai a ka ti ka kal i bia kan i ruah zeitin ah kan bawmh khawhnak lam si lai timi kha kan kawl felon si cang tikah khan cikcin in hitin an khih i a ken cikcin an khih i thong uniform kha aa hruk i palek pa nih pistol he a zulh. A ṭhutnak hmun cun biaceihnak hmun tiang kan va zul i a kal dong kal kho ni ti te hin a kal. A min ten ka auh min chim awk ṭhat lo caah na re thei tuk maw ka ti. Ah a har ngai ko ti kal caan hi cu ka ti. Khua phun phun ka ruat. Cu ni cu kan chungkhar ah ka ṭin ka hmai panh kho lo. Khua phun phun ka ruat. Dam lio ah kha DJI han ka zulh. Device a motor chiah dingmi tete hei ti bantuk zong kha ka va tuahpi. Kha ka dua pastor kan rian mah bantuk si maw? Si lo pastor pa. Bawmtu ka ngeih lo caah nangmah cu kan sawm si ko. Ṭha ko bawmh kan duh tuk ka lawm tuk. Sinain mu biakinn na kal lai. Atu ah hin crusade kan tuah, camping kan tuah, siapa atu kan chawmmi pa zong hi Pathian a hman takmi hlan lio ahcun zu le sa rak ciah ve mi atu ahcun a nunnak Pathian hman cangmi si. Na kai lai mu ka ti. Pastor pa rian ṭuan lo si lo ka tho kho lai lo ka ti. Keimah nih ka inn pawng te na si kan hloh lai na innka ka kingh lai ka motor kan kalpi lai ka ti. Ka kal kho lai lo. A panh ve lo cun zeitin cun dah ka tuah khawh ruang hnga? Bible ca rel duhnak thinlung zong ngei kho ti lo. Thawngchin zong Pathian sin thlacam duhnak thinlung ngeih khawh ti lo tikah hin ka nunnak ah a ka su taktakmi ka thinlung a ka su taktakmi experience cu bantuk cu a si. Mino tampi hna Jesuh Khrih nih a kan pekmi khamhnak, Jesuh Khrih nih a kan pekmi dawtnak cohlang loin vawlei sualnak palhnak kan kal lai, hell ram lei kan panh cuahmah lai ti ka phang. Flee from the wrath of God that is coming. Thihnak a ra cuahmah hi. Pathian thinhunnak chungin zaam tuah timi hi Pathian thinhunnak lei a panh cuahmah mi go to the wrath of God. Pathian thinhunnak cu a kal cuahmi hna kan si sual maw ti hi tuzan ah hin ka ruat ngaingai. Kan dihlak cung te Khrihfa member vancung khua a kaimi kan si ding hi kaw Bawipa nih a kan duhpiak cu. Cu bantuk vancung kai dingin zakhat le zakhat Jesuh Khrih cung zumhnak fek a ngeimi hna kha dakaw aa nuammi a ṭhangchomi Khrihfabu cu an si cu. Ka chim lengmang tawn. Ka rianṭuan hawi zong a si ka sangakchia a rak simi Siabawi Dua timi nih Kalaymyo i ka nute a thih lio ah thawngṭha a kan chimh. Ka philh kho lo, kaa cinken, ka chim ṭhan lengmang. Keimah nih ka relmi le ka hmuhmi si lo caah. Methodist pastor pa hi voikhat cu an Khrihfabu a ṭhangcho tuk i bia an hal a ti. Pastor pa zei ruang ah nan Khrihfabu a ṭhancho hnga tiah interview an tuah i mi tampi nih i cawn ve hna seh ti an duh cah khan interview cu an va tuah i a lehmi hna cu vei mu kan member paohpaoh hi an thih tikah nuam tein lawm tein an thih khawh caah kan Khrihfabu a ṭhangcho a tin ti cu. Nihchuak capo ah khin an ruah. Khrihfabu ṭhancho le member thih cu aa sai lo cu. Kan member hi an thih poah nuam tein thih khawh caah kan Khrihfabu a ṭhangcho ti tikah a rak thuk ngaingaimi si. A chim duhmi cu a himmi member an si tinak a si. Jesuh Khrih sin a phanmi member an si tinak a si. Kan member he an dihlak in Jesuh Khrih sin a phanmi Jesuh Khrih dawtnak a fiang i khoika dah ka kal lai ti thiang fiang tein a hngalh i vancung khualei ka panh ti a hngalmi an si caah khensa an thih cuahmah ruangah hin nuam tein an thi kho. Cu bantuk member lawng te kan si ruangah hin kan member a ṭhangcho. Tuzan ah hin mino tampi hna mino program cawnpiak an tuah tikah hin Pathian thinhunnak le a panh cuahmi hna sualnak palhnak lawng te a panh cuahmi hna minung pei dah kan um. Nu le pa hna a hmun lomi New York khua i World Trade Center pi mei a kang cuahmah nan thi lai tliu zamu an ti cuahmah hna lio ah hin ka motor ka e ka inn e ka lo e ka tangka e ti i biapi tuk ah a ruat i himnak nak nak in vawleicung singun chawva lawng a ruatmi tam tuk kan um sual maw? Tuzan ah hin kan nunnak i check ṭhan hna usih law Pathian thinhunnak hin zaam hna usih tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. A tlai hlan ah a hau, a hlat tuk hlan a hau. Hell ram in thlacam san a tlai ti lo. Pathian thinhunnak in zaam hna usih. American ram i tuanbia roling pakhat cu atu i St. Helen timi tlang ah khin St. Helen timi tlang ah khin meitlang a rak puahmi a si ti si. Minung tampi an thi. Tlanglawng lam motor lam tampi a hrawh. Meitlang puah kan timi cu tlang cung khin meitlang phung a puak i kha a puakmi chung khan chawi an ti i meiṭilnak i a lin deuhmi tisanak a lin deuhmi hang pawl kha an rung luang i tampi an hrawhnak hmun kha meitlang puah kan timi cu si ko. Mah cu meitlang puah lai hi an rak hngalh ti si cu. Kha meitlang a puak lai hika man chung hrawng ummi hi cucaah cun thlan hi a duh khan kam vialte khan chimh hna zam u tliu zam u nan zam lo si ahcun a puah taktak tikah cun nan zam an ti lo ti an ti hna an ti. Mi tampi cu ka hmun hrawnghrang ummi cu an inn lo sian lo bu tein an zam hna an ti. Cu lio ahcun mipa pakhat Harry Randall Truman timi pa a rak um. Amah hi duhṭiah ka ba sit lio i American ralkap, tilawng ralkap Navy khi army a rak si. A timi cu kum 80 le kum thum a si cang. A zei he a hmuh zong kan hmuh rih lomi cu ka zam hnawh lai i Dutiya ka ba sit lio i ral kan rak tuk lio ah hin sorry pathama ka ba sit lio ral kan rak tuk ah hin Ireland kam i rili ah German pawl nih kan tilawng he an rak kah i rili tang ah hin kan rak tla. Cu hmanh ahcun ka thi lo hen pei ka chuah cu. Ma cu a hmuh dong ka hmuh rih lo mi ahcun hika i ka hotel le mi riahnak le dangdang ka chiahmi inn lo chuah tak in zeidah ka kal hnawh lai a ti a duh lo. 1980 kum May thla ni 18 ah cu Sing Helen pi cu meitlang pi cu a puak taktak. A puak taktak tikah cun aho hmanh an khamh kho ti lo. A ruak he an zumhnak ah kha chawi pawl i a vun khuh dih tikah pe za le pe 50 a thuhnak tangah khin a inn he amah he a lo lai ti an ruah i a ruak zong an hmu kho ti lo. A caan um lo tiah zaam tli an rak ti ko nain a tlik duh lo, a zaam duh lo caah a nunnak a dong ti kha kan hmuhmi si. Pathian thinhunnak hin zaam hna u sih. Cu Pathian thinhunnak cu sualnak palhnak, Sodom le Gomorrah bantuk dawtnak zaangfahnak zong ngei lomi hna, a ruh a hrangmi hna, nulepa sualnak, nulenu sualnak, palepa sualnak zong a tuahmi hna minung hna sinah khan a tlung. Cucu a donghnak cu hell ram a si. Khoika dah kan zaam lai? Kan thiannak, kan himnak Jesuh Khrih siang kan zaam lai. Amah cu thiannak a kan petu a si i thiannak a kan hruktu a si i amah chung kan um ahcun kanmah nun zong hi nifate a thian chuahtu Jesuh Khrih himnak hmun a si. Himnak khua Jesuh Khrih himnak hmun a zaam hna u sih. Zeitindah kan zaam lai? Zeitik ah dah kan zaam lai? Atu bak an tu zan kan theih caan kan zaam lai i kan nunnak Bawipa kan pek hna lai i hell ram i mirum pa bantukin hell ram i thlacam sion hin ti han Bawipa na hmai ka ka ra ka cohlang ko, nangmah cu ka bawi na si, nangmah cu kaan dawt bik ka khamhtu na si tiah Bawipa kan fuh kan panh a si ahcun cu thihnak a kan rat hnawh cuahmi hi kan caah hnahnawhnak le harnak petu si himnak kan hmu lai ti kha tuzan ah hin sau taktak suimilam pakhat le cheu chung Pathian bian hmun khat te ah thazaang la ti u si ti ka duhmi si. Pathian dawtnak lei ah zaam hna u si, thihnak sualnak chungin zaam hna u si tuzan ah hin forh kan duhmi hna si. Thaizing ahcun Jesuh Khrih nih ra a kan timi kham timi he thazaang thar kan la ṭhan hna lai. Kan dihlak ca ṭhami nun piawk tlak misian Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh.